Maniitsormiup saviliortartup Aqqaluk Hansenip saviliorneranik malinnaanitta immikkoortuani kingullermi Aqqaluup saviliani naammassisalerpaa. Ipuata nipputsinnissaa maannakkut tullinnguuppaa. Ipuata nipputsinnissaa tullinnguuppaa. Suu, tassa nipitilerpara. Tulleriissaaqqissaalaarlugit piareersimatillugit taava qaleriaapajuit asuli maanngaanniit tioqqaapajuani inisseqqissaareerlugit sukkanarnerusarami piuminarnerulluni. Unalimi atugassara 24 tiimit panerniartartuuvoq. Sullisikkuminarnerusarami. Soorlu siullermik 15 minutsertoq. 15 minutsimik panerniartartoq atortarnikuugaluarpara kisianni ulapinnarnermik ilaanni ikkussuiniarluni soorlu amerlasuunik akunnilersuiniarluni ilaanni panertoortarami taava aallaqqaataani sequtseriarlugu aatsaat aallaqqaataaneeqqillugu nutaamik piareersaaqqeqqaarluni. Taava Limi massakkut 24 tiimit taanna panerniartarpoq. Tassa imaappoq eqqissivillugu suliarisinnaavara katitereerusaarlunga ulapippajunnanga. Tassa sapinngisamik ulikkaassavara. Limi savi qippummik kigginnerani taava sinnera aniassaaq, takuss' salissaaq. Aamma amigartoornerminngaanniit ajunnginneruvoq. Kissalluaraangami qaammartarpoq akimut ersinnerulerluni, kisianni kissarujussuassanngilara. Aamma kissakkaluaraangakku liimiteriaangama ajoqutiginikuunngilara suut. Issittumi Limi taanna savin kaammattoq, qanoq ittarpa? Tassa Limi una soorlu siuliani uani oqarpara 60-40-nngorlugu. Tassa Limi taava 60-inngorlugu taava panersaatitaa 40-nngorlugu, tassa 40 procentinngorlugu imaluunniit taama oqartarpaat. Taava tassa una saviminertaa nillertikkuni savimineq Issittumi qumartarami sunaluunniit savimineq. Taava una Limi 60-40-rlugu panersaatitaa mikininngorlugu. Tassa imaappoq saviminerlu Limilu uani panereernikuugaluarluni. Paneraangami manngersunngortarpoq kisianni qitoraartutut pissuseqalertarpoq. Saviminerlu imminnut suleqatigiillutik. Uumallu unalu aamma nalinginniartussaapput eqqukanaatik. Tassa sukaannarniartigu. Tassa liimmigarput, katitigarput massakkut piissavara. Taava makku piialaarlugit uanga, taava uanga ilusilersussavara. Taava una qeqqa titaqqaalaassavara uuma saviup narsornissaanut. Taassuma uuma saviup uunga ikkutarput qamani iluaniippoq. Taanna aamma najoqqutarikannertarpara ilusilersuinermut. Taavalu uani iluani putoornerata silissusaa. Taakku anguniagaassagukku. Ajornavianngitsormiit aasiit. Qamani ilusilersoraakka taava massakkut uunga sanimut manissassavara. Taavalu saniatigut ukua illugiinneri iluarsaalluartut. Ulimaannagaa arpasiinerussaaq imaluunniit qanoq oqartarnerput. Ammalorsarluarlugu. Aarajussarluarlugu. Tassa sioralatseqqittariaannanngorpoq. Ukua kusanaarsuttarnermi tuttut namminneq nassuiaat pilersitai imaluunniit pinngortitaassusai. Tassa imprægneri stabiliserigaangami makku sulluarai tamarmik limmimi immeqarput. Una tuttup nassuata manngorigamiuk niaquanut. Kusatsissinnaavoq. Sioralatsikka assigiinngitsut tallimat missaanni atussapput. Sioralatserusaarusaassaagut. Sakkukilliartortillugu, kusatsisikkiartorlugu. Tassa taanna savik takussutissiara ipulerlugu naammassereerpoq. Tassa siorartikkat assigiinngitsut atorlugit Kiggitsigut kiggeriarlugu taava siuartikkamik ammalorsarlugu imatut. Taanna Korn 80-iuvoq. Taava tullissaanik uunga sanimut tamaat kiarneerunnissaat tikillugu. Taava tassani siuartikka assigiinngitsut qulingiluat atortarpakka. Taavalu naggaterpiaatigut sandpapir imilertagaq nungunikoq 1200-joq, taava taassuminnga qillissarusaartarpara taamatut. Qillissarusaarusarlugu qillitsittarpoq. Uunga 400-mut tikigaangatta aamma qillinnera ersilertarpoq. Taava ukua finimik allaqqapput, taava superfin. Takoraangakkit taava 1200-mut nuuttarpunga, taava tassani 1200 qillitsisikkiartortarpara soorlu ingerlatiinnavillugu taamatut. Tassa sivisuvoq aamma taamatut qillissaarusaarneq. Sivisusarpoq. Ilaanni taleraat nernarsisarpoq. Taava tamakku naammassimmata saniatigut angerlarsimaffinni puussaa suliarivara. Tassani takussutissanngortinniarpakka qanoq mersortariaaseqarnersoq. Kisianni siullermik una mersorigaagami, siullermik takutissavara qanoq iluatungaa pineqartarnersoq. Siullermik aakkut nersussuup amii pingasut marluk qaleriit, taava qeqqaniippoq tuttu niua taava amia. Taava tassani nipitikkaangakku kontrolimmi atorlugu, taava putoorummik 1 millimeterimik putoortarpakka mersorlugit, peqqutaalluni meqqummik putusinnaannginnakku, aamma kialluunniit taamatut mersoraluaruniuk putusinnaagunanngilaa. Taava taakku naammassigaangakkit saviup unngersalerfissaa ikkuteqqaarlugu, tunuatungissaanut ikkuteqqaarlugu aatsaat. Taava aatsaat uunga patitsistarpoq. Taava kisianni taanna pitinnagu savik puua naammassippat ukununnga savik illersuuteqarpoq imatut qaleriisitamik, peqqutigalugu ujalui maaniittussaagamik. Taannaqanngippat savi ikkunnerani ujalui kittoqannginnerussammagit taamatut illersuuserlugit pitsaaneruvoq. Tassa ujaluanut illersuutitut atortarpoq. Taava taamaalilluni qaleriisillugu mersortarpoq. Uuttortaqqissaareeraagami taakku, tassa piareersaareernikuugakkit. Taava tassa ujalui maaniissapput. Sapinngisamik akuttussusaa ungaseqatigiissinniarsaralugu. Taamatut mersorneqassaaq. Taava una siulliullugu aamma ilanngullugu mersortarpara uku. Tuttut amianut mersuunnerani una qaava tungaa ilanngullugu mersuuttarpara. Peqqutigalugu uunga nipitereerlugulu mersoreerlugulu mersoruminaatsorujussuusarami. Taamaalilluni taanna ilanngutereertarpara. Taava uunga mersornissaanut nuukkutta, ujaloq aajuna tamakkununnga atugassaq, uumasoq ujalerinngikkaluarpaa kisianni ujalussianinngusoq. Imaaliallaannaq kittoqarsinnaanngilaq. Taanna uuttortarpara uanngaanniit sinneqartilaariarlugu, isuaninngaanniit kanunga naqqanooriarlugu, taava pikunga. Tassa aana ujalussaaq ataaseq. Taava taanna arfinilinngorlugu pissavara. Nassuiaatigissavara sooq arfinilinngortarnersoq. En, to, tre, fire, fem, seks. Tassa aajuna ujalussaaq. Puuata katinnerata ujalussaaq. Taama takitigissaaq. Taava nassuiaatigissavara sooq taama takitigissanersoq. Aajuku meqqutit marluk. Taamatut isualu isualu tamaavisa nuisiffigeriarlugit. Taava aallartiffissaatigut nuigukku. Taava ila affaannanngorpoq, pingasoriaataannanngorluni. Taava taanna mersortarpoq. imatut mersoriaaseqarpoq. Uaniitikkajunnerusarpara mersortarnera. Taava nuisarpara. Una aallaqqaammut puiuleraluarpara. Putoortarpara 1,5 millimeterimik. Soorlu uani siuliani oqarpunga putusinnaanngilara qanoq issutigisoq. Kisianni 1,5 millimeterimik akuttoqatigiissaarummi aamma peqarpunga qanoq akuttussusissaanut. Taakku mersornera imatut periuseqarpoq. Una sinneqartissavara. Illuatungaa taava meqqutip aappaa aatsaannguaq nuisiffima tullianut. Taava uku marluutillugit illugit qilissavakka, una takulaarlugu suminngaanniit ingerlanersoq. Tassa imaappoq aappaa meqqutip aappaa qummuussavara aappaa ammoorlugu. Tassa imaappoq tassani qilerneqalerpoq. Tassa qilissaaq. Taava qilerput iluani peqqutigalugu assersuutigisara taanna uani, una ikorfaasannguaq peqanngikkaluarpat, arlaatigut kittorassagaluarpat, imaluunniit arlaatigut una nungullarluni kittorassagaluarpat, amoorsinnaajunnaarlugu. Taava mersornera taamatut ingerlateruusaartarpara putoqquffik siulleq ingerlanera taamatut. Taava meqqutip aappaa aamma. Taava tassa taanna siulleq qummuugara. Taamatut ingerlatiinnassavara. Qummoorpara taava aappaa ammut. Taamatut ingerlatiinnaavillugu tamaat aallaqqaataaninngaanniit. Taava naammassivoq tassa savi misilillugu ikkussinnaanngorparput. Tassa. Tassa inissipput iluatungaani. Tassa inissipput iluatungaani. Taamaallaat amigaatigiinnalerpaa. Imermut kissartumut kinikkukkut 10 minutsit tassa qituttuinnanngussaaq. Taava tassani kinereerukku una nerisassanut puussammi foliusamik qanoq taasarnerpaat taava plastikkit. Taamaattumik puuriarlugu ikkutissavara. Taava makku tamaasa tussarlugit tamaviisa. Soorlu aamma makku tussaqqissaarnikut. Taamatut isikkoqalissaaq. Tamarmik tussarlugu. Taava tassani panersertarpoq ullut marluk. Peqqutigalugu unnuisittarpara savik tassani. Taava imaappoq ilusilersuutit atorlugit taamatut ilusilersorukku 5 minutsit kisianni iliukku. Aamma taava ameq nammineerluni qaasernermini soorlu ameq imatut ilisaq imaalluni siaariartoqqissaaq. Taava taamatut pinaveersaartinniarlugu ilusilersuutitsinik ilusilersoqattaarlugu. Taava panersertarpara. Nutsanut panersaatit atorneq ajorpakka siornatigut atortinneqartarnikuugaluarput kisianni inernerisaat kusanarneq ajoramik. Taava taamatut ullut marluk panerseriarlugu unnuisikkukku savittaa peerukku. Taava uani qamani iluaniittoq suli isugutassagami. Taava aatsaat aqaguaguani tassa imaappoq ullup aappassaani maluginiarukku panersimappat aatsaat taava manna sikkigissarlugu aallartissavara ilanngarterlugu. Ilanngarterlugu aallartissavara. Imatut isikkoqartiinnassaguni sinnersua savi puuan suanganikkaanermat. Kisianni ilanngarteraluaruni ajoqutaaneq ajorpoq. Taava tassa taamatut naammassisarpoq. Taava panerpat aatsaat paneqqissaareerpat sikkigissaareerlugulu. Taava aatsaat amernut tamakkununnga qalipaammik. Taava qalipallugit aallartittarpakka. Ukua sinai Qalipaasiuteeraannguani, mikisuarannguani, amitsunnguani misullattaalaarlugu uku sinaat qalipattarpakka. Taava taakkua pereeraangakkit aatsaat tamakkerlugu qalipallugu aallartittarpara. Taava aatsaat aamma qalipannera naammassippat aamma imermut qaasersinnissaanut illersuusertarpara Lea Fitsimik taasartagaat. Tassa imaappoq imermik kuiguni qaasersissinnaajunnaarlugu. Aqqalu tassa oqaatigaat 120 timer soorlu Saavik ataaseq suliarisinnaasarlugu ukiumut arfinillit missaanni. Naa suliarisarlugu Saavik. Taamatut piffissaq annertungaatsiartoq suliarisarpatit. Soqutiginnittoqassagunani soorlu. Immaqa isiginnaartut arlaat paaserusussaapput qanormita akeqartarpa soorlu Saavik makku suliarisatit. Taama piffissami sivisutigisumi suliarisat. Tassa assigiinngillat, akit assigiinngillat soorlu. Assersuutigalugu Savimmi imaattumik naammasserikkamik pisiguma. Tassa una 1000 missaani akeqarpoq savittaannaq. Kisianni ilai 2500 tikillugu akeqarsinnaasarpoq savittaannaq. Soqutigisakka najoqqutaralugit pisisarpunga. Soorlu assersuutigiinnarlugu taanna una massakkut tigummiara nammineq savittaa suliarivara. Siuliani takusarta suliarinera assigivaa. Ima suliaatigivoq taamatut takutitami immikkoortoq siullermi halv timeinnguaq immaqa 3 timer sinnerlugu filmiliarivat. Taamatut eqqissillunga suliarigukku tassa imaappoq tamaavia naammassillugu tamaat naammassinissaata tungaanut imatut isikkoqarneraninngaanniit naammassinissaata tungaanut. Tassa ila 120 timer, 25 timer, tiimerpassuit atortarpakka taamaammat uani siuliani oqarpunga aamma aapparisaminngaanniit tapersersorneqarnersoq pisariaqartoq. Tassa mersorneralu tamaat ilanngullugu, saviliorneq tamaat ilanngullugu. Nammineq savittaliorsimaguma soorunami tiimit annertunerusut taakku 120 tiimit atortarpakka. Tassa imaappoq apeqqutaavoq savi qanoq takitiginera aamma materiali akeqarami soorlu uani siuliani taavakka savissaq centimeterimut akeqarami. Soorlu taama ima aagitigisoq igikkukku tassa imaappoq 200 kroner sinneqarpoq igitaq. Soorlu taamatut uagut eqqarsaatigalugit pissagaanni. Tassa imaappoq assersuutigiinnarlugu una savik unaarannguaq akeqarsinnaavoq 2000-inik 2500 tungaanut. Tassa ila tiimit atukkakka materiali aamma akeqarput. Uanga aamma sulinera akeqarpoq. Taamatut. Kisianni uanga akigititakka taakku appasigivaat uani saviliortartut. Paasigamikkit savit akigititakka. Soorlu assersuutigiinnarlugu uunga imaattoq savik tappavani Qallunaat Nunaanni 6-7000-inik akeqarpoq. Kisiannili uanga sanaakka taakku reklamernianngikkaluarlunga illit nammineq apeqqutigisat najoqqutarissagukku, ila najoqqutarissagukku 2500 tungaanut akeqarsinnaavoq una savinnguaq. Una erseqqissaassutissavara, saviliortarpunga aap. Kisianni tuninissaa eqqarsaatiginagit suliarisarpakka. Soqutigisaralugu ingerlatarigakkit sunngiffiinni. Kisianni tusaleraangamikkit ila piserusuttoqartarpoq. Tassa imaappoq ukiumut maa pingasut sisamat tunisinnaasarpakka. Amerlanerusunik tuniserusunneq ajorpunga. Naluarasooq, naluarasooq. Kisianni suliarigaangakkit naammassillugulu tullia aallartittarpara skuffimut iliugukku. Nuannarigakkit.